Pamilya ti karpintero na napapatay iti Villa Viciosa Abra agkitkid daw tinapaspas nga panakaywayat ti investigasyon. Report ni Bridget Mayo. Kadwa na panagubray jay to keep Villa Viciosa ti biktima ni Darren Abad ti 10 ket 7 ti tawen nga anak na ni Abraham. Aggar karpintero da ngamin ti may sa abalay. Ngem gapo ti pan nakapaltog ti biktima iti may sa amin natayan. Rabii idi Miyerkules. Agbutengen nga agsubli ti pagubraan na ni Abraham. Madin akayat apalubusan ni Manang Marita ti Baruna. Aglalo ket saan pay anatiliw ti mismo aganman anang paltog iti mister na ani Jonathan sa Lingbay Lagen. Lakot alaon kumamot nagay pulis amam tay kandamot ti parusa na amam. Kuna ti misis ti biktima, idi pa lang Disyembre itay napanatawen apang pangtaan ti sospek ti pamilyana. Gapo ti napasamak idi 2010 nga aksidente a napapatay ti mister na ti kabsat ti maitudtudo aganman. Kayat ni Manang Marita mapadaras kumat investigasyon ti kaso ken matiliw ti ganman. Ahanan hang kami dayjay lang nga ubing mam tihan mi nga kain inunim idi mam ta pangpangtaan na kami dayjay nga ubing mam idi. Itay bigat, naipilan ti kapulisan ti Villa Viciosa ti kaso a pamapatay kontra itinatiliw da amay sapay a sospek ani Jay Lagen ken ti gunman ani Jonathan sa Lingbay Lagen. Case of murder has already been filed against the duwang suspect ni Jay Lagen batoon kini Jonathan Lagen. Tinakderan met ti sospek ani Jay Lagen nga awan ti partisipasyon na iti krimen. Rumor to layag piso ngam no kasanon to ti bagan anayasan na. Nag-request iti preliminary investigation ni Lagen ken temporaryo a maibalod iti police station ti Villa Viciosa. Bridget Mayor, Balitang Ilocano.